Ku nenɔ nya ɖe gblɔm kɔ ku ɖe vihehe ŋu, aleke nàte akɔ gama ŋu? Evihehe nye gɔmesese kple ɖekawɔwɔ. Ne edzi viwò la, edzi be nàna ɖevia nɔ gbɔ. Nenye be wohiãhiã nane le fu ɖem nɛ, titri nyanuvi. Anytime bia, ɣesiaɣi bia ŋdi be mi kple viwò miabɔbɔ nɔ anyi ɖe tomefafa me, miaʋe ʋli, abia nu hiahiã nɛ. Viwò magavɔ̃ wò o. Elabe ne nane le hiã la, nenye be wogakple ye ye tɔe esi dzidzi aɖe le yewo dome. Ta va papa, meɖe kuku nu hiã ke tsɔe nɛ. Ne etsɔe nɛ ne mele asi ŋu ŋugbedodo li o ema dzifa ne mekpɔ ga ko mele wɔwɔ me. Viwo anɔ understand of you. Egɔme mese ge nyi fine. Ebe menya be papa ye ne kpɔ ga ko atsɔ nɔ nu. Ke ne wònye be evi kple dzila nawɔ free too much ɖe, eviwo megbɔna gɔwòme fɔ gee ma? No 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 no. Viwo megɔme fɔ gɔ. Nenye wòwɔ nu gbegblẽ tohehe li, amewo dzi to gahe to nɛ hɛ. Egɔme se ge be nu ye wɔ nu gbegblẽ. Edzi be nàgbadzrae nɛ nàxlɔ̃ nui. Nu ye wɔ enyoa, agblɔ nɛ be o mègawɔe o. Se ɖe esime be edo ka kpli ta, nu sia nu bia wòbia wɔ hɛ. Nenye wòwɔe wògblẽ hã, enumake egblɔ nɛ be papa nye meɖe kuku nye wɔe. Okay. Ta ame ɖe kuke ŋutɔ ɖe via wɔme nene le asiwò? 16. Yeah. Ta wo katã wole gbɔwò alo? Wo katã nɔ gbɔnye, amewo de suku, wole woƒe dɔ wɔm. Okay, ta, Amewo le gbɔnye. Okay, ta wo katã ŋutɔ ye he wo alo ame ɖe he? Nye ɖeka to ko dzi vi he wo katã fi o, ɖeke metsɔe na ame ɖeka o. Okay. Ta wo katã wowu suku nu Wowu alo? suku nu fi o. Woɖe srɔ̃a? Alo Wo wokpɔ ɖeke, ɖeke wokpɔ kura ɖo? meɖe srɔ̃. Ɖeke kura meɖe srɔ̃. Ame eve kura de suku le Dabala ge. Ba wonye ame tsitsiwo alo Wotsi, ɖeviwo ko wonye? Medzi vinye gbãtɔ 1991. Ok. Meɖe srɔ̃. Ok. Yeah. Efia be hehe nèkɔ nɛ ta. Hehe mekɔ nɛ ta. Gake efia kura mele easy be nakpɔ vi mefu do ge nyɔnuvi alo mefu fɔ gakɔ va aƒe me o. Viwo le suku kura, primary katã wole fu fɔm. Eh, abe nu ye va bubu ta enye nukunu nu paa be nèle nya ye gblɔm. Aleke nàte akɔ gama ŋu ne nukpɔlawo? Ekpɔ nu ye kpe ŋuti makɔ nɔ nye be nenye be nyanuviwo lɔ ha ye wonɔ hadede me, nuzazã ya wodoɔ, nenye be wò dzila mete kpɔ ga le ƒle nɔ la, nuzazã mate ahe ɖevia kɔ de nu gbegblẽ wɔwɔ me. Ok. Ya. Ta nɔ fia be viwò nu ɖe sia ɖe yi ke wobia wò ye nèti wɔna nɔ wo alo alo hã wole dɔ ke wole gbɔ wonɔ dɔ aɖe wɔm. Wo katã nye dɔ wɔm wole. Fifia ame sia ame le gbɔnye fifia ne nye medzo le nye dɔ gbɔ. Wole nye dɔ wɔm. Ega le gegem le nye kotoku me. Ok, ke wònye be wo dɔ wɔnɔ efe aɖe li nèxe nane woa? Nye kple wo ne menya gbɔ dɔwɔƒe ne menya gbɔ ne tsɔ ga ve ko meti ga nɔ. Megatsɔ ge nɔ. Wɔna kɔ ƒle nu ya lɔwoe. Ne ɖui vɔ kura hã megblɔ wò egema ɖui kaba tsɔ ɖi. Nu ye hiã wo megate gawɔe nɛ. Ne mele asinya me doa ŋugbe nɛ. Ok. Bene woanɔ nyui le ŋutinye. Ok. Ta even eh, even kura ne be eƒe first born kura hã mekpɔ ɖe srɔ̃ aɖeke o. Wo ŋutɔ ebe megaɖi alo eh, le wo nukpɔkpɔ ti alo ye ŋutɔ nukpɔkpɔ ti hafi be meɖo eh, stage yi ke wòle be wòaɖo ɖe srɔ̃. Efu ye nye mekpɔe le nyanu me. Mekɔ nɔ nu xlɔ̃m woe, mekɔ nɔ ko tu nɔ be kokoko edzi be dɔwɔƒe aɖe nanɔ asiwò hafi naɖe srɔ̃. Elabe ne ebi ɖe srɔ̃ la, enye kple srɔ̃, enye kple wò miaganɔ aƒe me. Edze be wohã mia kple srɔ̃ mianɔ anyi. Eta anye ma anɔ tome nɔ. Ɛ gake fifia mele easy abe ale mele gblɔ ma mele easy nenema o. Even dzila geɖe kura wodidi be o yewoƒe viwo ke le yewo gbɔ wole yewo gbɔ kura ne wova ɖe srɔ̃ ne wova kplɔ kɔ da ɖe yewo dzi. Ɛ ke gama godzi nya ɖe. Enye memo na ge o because of eh, enye dzi o. Eta nya ame gblɔ dzi be na si. Numa tete ame do ŋgɔ gblɔ na be edzi be mia kple good friendship edzi be nanɔ mia dome. Enya ɖe ne gblɔe ne viwò ye le gbe te ɖe edzi ye lɔ̃ ɖevie hɛ. Ele piki ga tso gbɔ. Ke ne kpɔ be dzila yawo di nenema ɖe, nugbegblẽ dzi dem wole na woƒe viwo alo? Nugbegblẽ ɖi. Nugbegblẽ. Ifra nye metsɔ ga ne vinyewo ye sukulu. Number one, mena srɔ̃nye me mede dɔ gã ɖeka si ne srɔ̃nye tsɔ wu nuɖaɖa o. Ta vinyewo ɖo akple ye suku. Ok. Yeah. Ta nu nye be woɖu nu le aƒeme nenema mekɔ ga nɔ wo ko. Wonɔna dzidzɔ kpɔkpɔ ma, wonɔna ok. Wokpɔna dzidzɔ, mema wo ta, wokpɔna dzidzɔ, woxɔ break, wova ɖu nu le aƒeme. Etsi mena wokɔ fili bɔtel de fridge me, kɔ tsi kɔ ye suku. Mena sɔ, ame ɖeke meganu tsi nɔ nui o, ta ame ɖeke menu wobe tsi o. Ok. Eh, abe ale nèwɔe abe eh, matsɔ be blematɔwo ƒe kɔnu aɖewo me gake si ke be megali fie o. Abe ale enye vidzila, Neti he ɖeviwo kɔ ƒu ŋuti because egbea fraud nue kple tɔtɔa enye nu va bɔ ɖeviwo xɔ ƒe 20, ƒe 80 katã. Eke wotsi ƒã nye eƒe 20 katã le numa wɔm. Ke nu fia be mole wo kpɔm enuawo kpɔm alo ewoe le nu ƒom na wo be mogaɖe nene ƒe fɔm alo aleke. Ekpɔ dzila geɖe mekpɔ wòvu le ɖevi ŋu. Dzila akpa gãtɔwo na ɖeviwo yi le tsɔtsrɔ̃ me yim. Elabe nenye be srɔ̃wo ye ɖe ya kple srɔ̃ nye ɖeka woe. Eƒe vihehe sesẽna. Nye kple srɔ̃nye míle ɖeka. Eta ne me be e ko srɔ̃nye hã be e le gama. Ƒe nyanu wɔ vɔvɔ aƒe me. Ok, ta fia be ŋgɔmesese ne srɔ̃ɖelawo ye hena vi ne mese wo nuƒome nyuie. Ok. Le gama aleke nàte agakɔ akpa ma ŋu vie? Esrɔ̃ɖeɖe nye ŋgɔmesese ye. Eta ne ɖe nyanu tso gɔmedzedze la, ne ga le asiwò kaka edzi be nyanua asrɔ̃ wò nɔnɔme ne wò hã nàsrɔ̃ nɔnɔme. Edzi be nàkpɔ nyanua be ye ɖi eye ŋutsue ye ɖi. Abe Biblia kura na mi nya be nyanua subɔ ŋutsu ye ŋutsu hã subɔ Mawu le blema me. Nene Biblia gblɔe ma. Gake míawo srɔ̃ yawo ɖe mi va le fie. In fact, mele abe tsã nɔ wo nukpɔkpɔ ti nu. Enyo be míagatrɔ ayi le blema srɔ̃ɖeɖe me alo. Ne me atsu nya nu o. Ame ɖeke mekplɔ nu vɔ̃ɖi kɔ da ɖe wo xɔme o. Edzi megba ɖe anyi kple egbea mɔnu gakpɔkpɔ kple life egbe mu life ye na be ame geɖe le srɔ̃ɖe me dzidze nɛ. Ok. Se nyanu ye ne ege ɖe me ne ɖi from the beginning ye le ati edzɔ gatsoe. Ati ƒuƒu mu dzɔe na o. Eta ne nya ɖe nyanuwo tso ɖevi me koa, enumake dzi wona dze nuƒoƒo ne nyanuwo gɔme. Abe ne be srɔ̃ mena mɔ o la, nyanu me ɖe nyanu fafa la, megakpɔ gɔ o. Ke ɖuma hiã dɔwɔ le abe dɔwɔƒe gã aɖe. Enye aɖaŋu kae ke nàte ana alo amewo ke le srɔ̃ɖeƒe fie dzre kple tɔtɔ li aɖaŋu kae ke nàte ana? Míawoe le dzre hem vɛ. Ŋutsuwo ɖe. Zi geɖe aɖaŋu ya ma ɖo ne ŋutsu nye be ne be ɖe srɔ̃ amloma la, medze be nàtsɔ ɖokuiwò ne nyanu o. Ne anɔ nyanuwo didi dzi wɔ nɛ. Si ne wɔ nyanuwo didi dzi nɛ, ye meva kpɔ nuwɔ la, nyanu ma egbɔna fu ɖe ge la. Zi geɖe mi tatɔwo ɖe nyanu mekpɔ tata nyo ɖe srɔ̃ ɖi. Ne yina agble me wobe srɔ̃ kplɔ wo ɖa. Nenye be wole nɔ akpa agble la, nyanuwo do ŋgɔ. Woɖa nu, kɔ tsi ne ŋutsu lia. Fifi mi ŋutɔ mi tsi ku nene. Ne tso dɔme va va ku tsi, no tawulo. Ke eva do go abe ŋutsu ne. Esia yi gbigbi ne nyanu mewɔe na o, mete na wɔ ko be ye srɔ̃ mebuam o. Ke nye from the beginning etsɔ mɛ ɖi. Eta the end hã nenema ko nɔ ga le eme. Gake ne be training ami tso gɔmedzedze, enu wuwɔ hã he training susiwo. Vinye ɖeka de sukulu dabala dzi ye ne ŋutsu di aze kple ko va gblẽ ni. Nye ŋutɔ meƒle trɔza kɔ ye ne be ne do ko gbe be papa nu ye ne doe ɖi ya ta meva didi tsɔ. Ok. Mi kɔ nɔ nu srɔ̃ mi. Ok. Ya. Ok. Efia be hehe ke nene ta ema. Hehe me ko ne. Ok.